Abu Ammar sáb biyaram accíl, buijjó né? Ibá biyaram accíl, ehón onora hodún Facebook or mazé, hodún koumor goddar ókkol zeén ki asé, bad decor mazé dái goi, dec félai bare, endilla endilla hodún goddar ókkol, munafek ókkol, hoócco dilla bodnami goré. Hóde ibá hóde 50 biya goijjé, tuwa biya goijjé, fote fote biya goijjé, hóde maiyafuain loi dórat fujire hór hór maiyafuain biya goijjé. Haram kur ókkol, oke, ibá 50 biya goijjé kende? Ki golot niki 50 biya goijjé? Mottí mone hoilé mui 100 biya goijjum, 200 biya goijjum, haram kur ókkol. Ki biya goron golot niki Islamor dórmor mazé, mone hoó? Hon kunattú biya goijjé golot óiye de. Ere, bottu añára ibár babote tuáñra kessú no zani bade. Hoó de kele, tuáñrar bafe bordac goríbo né? Tor baf toré zonom diyére bafe bordac goríbo né? Zolor mazé eto bosór goríbo né? Tuáñrar bafe zodi, tuáñrar baf maye zodi Amerikar mazé cánti gori táki faille, ibá Saudi Arabor mazé táki farer, haram kur ókkol. Mui Romzanor mazé kontrol gorar modde hodún hodún lidar ókkol uzu ói zagói tuáñra. Tuáñra uzu ói zagói. Koumor Rohingya zonom diyé de bosóre, tuáñrar moto hoggúa be zalem óiye de. 90 zon bála asé, bála asé egan gela ki. Sóiyi goi zonom diyé de, zobinor uore zonom diyé de egan iyat 70 zon laikke. Tuáñra zeén ki ehón falangor uore gunzor, tuáñrar baf maye tuáñrare zobinor mazé zonom diyé, Arkanor zobinor mazé zonom diyé, haram kur ókkol. Tuáñrar moto munafek kengori bade neli giyé goi hoi no faron. Kele gasor mazé gulab gun gom no horuwa, gulab fosa ói zagói. Fosa tuáñra ói giyé goi diriya. Ibá biyaram. Toi tuáñra zodi egan hoós, ibáre talim Indiar border mazé dire dar gori diye nila dure. Haram kur ókkol ibá saile tui Amerikar passport loi zodde duniyar kuna kuna. Ibá altali, ibá tuáñra añí onora dehón. Tuáñra mone goijjó de ibá tak, bana ki hoó de uggúa normal manúic. Haram kur ókkol mui tuáñra dehón, uggúa bodda uggúa cek, ere añárar nokkol loi namar accíl. Ibá yó dui ibáre sini. Cek Hussein. Ehón ibá Pakistanor mazé nami. Al Taibar manúic. Dara. Mui Durhamor mosjidor mazé ibá golle, ibá mor matá de dol óibar lai. Mui ibá loi dol ói giyum de. Ibá ye ARSA re beci support gore, tiya foisa loi ne 60,000 hasa hasi Romzanor mazé modot goijje. Funi bol, asól lage no 60,000, 60,000 dollar. Ibá ehón 50 lak tiya dóri zere bole. 60,000 dollar mazé hoti aiccé, mane 60 lak aiccé, bana ibá ekzonor tiya loi ne kafi ói giyói. Ibá ehón dila top top maincé sino hoiba na tora, ibá uggúa bodda cek. Añí ibá Amerika gori de añí onora deháiyum. Sériya. Bodda uggúa community mazé, Amerika mazé tinnán mosjid sóa uggúa bodda uggúa ustad, ibáre sini haram kur ókkol. Kella ibá ustad, Allar kitab ore mane. Tuáñra zeén ki bad decor mazé lidari goror, tuáñrar bútore Allar Rosulor sinno nai. Ma bafe sóiyi gori zonom no de tuáñrare. Há? Toi ibá tuáñra mone goijjó de ibá normal manúic buli mone goijjó de, ibá normal manúic no. Ibá saile zodi tuáñrar baf maye zendilla gori, añára zendilla gori Amerika mazé táki, ibá saile zodi Saudi Arab mazé táki fare, life or enjoy gori fare ibá. Ibá ei no gori bade nizor koumor lai jan basa de, nizor koumor lai protector boni bade, nizor koumor defense gore de ekkán cúkuriya de, ibá to defender. Toi tuáñra zedukkún Allah e zegan gore, besa gore. Añí hodún bad decor lidar ókkol beci support, tarare beci mui muhabbot goittam. Aiyér de time ot mui tarar loge bodikka link odde rakítam, ham odde goittam. Allah taala zegan gore, besa gore, tuáñra koumor goddar degen dahá diyé de bála óiye. Tuáñra bodda bodda zalem ókkol, tuáñrar problem, tuáñra to fact honti hálot de añí hoi faram. Zedin Doctor Yunus sábe Bangladecor mazé Rohingya beggún bedai dibo goi, India te hoiye Rohingya beggún cánti ói zagói, tuáñrar business ki óibo haram kur ókkol. Há? Tiya hoó de gin duniyar mazé kessú nai de, mora foribó de gin yalla kessú nai. Há? Keén goriba tuáñra manúic uggúare, de tuáñra ma bóin aindór lai, añára beggúnor ma bóin aindór izzot basaibar lai, decor mazé táker, koum cúruttí koumor problem accíl de, Mondu Bucilingge, Mondu Bucilingge, Aikkafe Mondu wala, goitte goitte koum batte accíl. Ya koum, ar koumottí na gán gura de zoli giyé moto, ar lassa gán nai. Hotá gán hoibar ar muka nai. Ya hokkar mazé ói giyé goi, bad decor haram ói giyé de, jihad gore yar loi bade riya. Jihad gore yar, tuáñra jihad gore de, tuáñrar okat asé ni, tuáñra tarar loi bazor de. Tara tarik gossé na jonnot faibolla haram kula koi decor mazé zai lara goi no faille. Tara tarik óile gossé na, tara la dua óile maksé na, tara sokka óile gossé na, tara tiya óile dessé na. Há? Taki tuáñrar guná maf ói zaibar lagi. Tara to óileyo no, jonnati no óileyo jonnati, tuáñrar halot kiyólla? Bad decor zeén ki hodún lidar ókkol asé, itarare barik gori gori bar statement leki bade, lamba lamba gori bar statement leki bade, itarar babote full photo loi, itarar detail loi bade, tara zere zere ham gore, ere ere añárar zeén ki Amerika mazé así, bad decor mazé así, Kanada mazé así, itaratte mehénnot gora foribó de ki, ze tara Allar Rosulore mane no, tara goribo de ham gin. Noile bana English foijje tara ham gin no goribo. Allah baf mattí, Allah honnúa, Rosul honnúa gán cíkka do foribó. Endilla fuain debe mane ki goribo de, nizor decólla matibo de. Ki gorá foribó, bad decór zinki leader ókkol asé, tarár babote statement ókkol, ze tará ze NGO ókkol loi ham goré, statement lekí lekí tui dó foribó, tará koumor goddar de egan, koumor munafek de egan, koumore zalimi goríbo de, koumolla bála no goríbo de egan. Toi buzí failló buli acá gorí, ki hoitó somode video lamba ói zagói, mui góror mazé, honestly, mui longi fini bad mottú ready óibolla to mone no hoó, era óibolla mottú mone no hoó video banaibolla. Mui to hodún hodún manúic kom gumra ói zagói, hodún hodún leader ókkol dekí bade bad decór mazé asé de, tará añára sói gori ham gorí de falla. Tui hare manot de egan sais, hono uggwá leader ore tui respect goille, tui izzot goille, ham leader te tolla ki gorí de, tor baf malla ki goijje, tor koumolla ki goijje sais. Hotá egan demakor mazé giyólla ki di. Ibá tor baf malla, tor bái boin tor ma boin ibá ze decór mazé añára asé de, decór koumor gujjana házar de. Nizor jan loi kálai bade ibá ki gorí de, decór gujja házar cómot de. Moge sar de ki koum házi zaibolla goi, koum beggún Amerika zaibolla goi, koum beggún Kanada zaibolla goi. Moge sar de. Mohor ibá ki sar de? Nize arar moto táki fari, Amerikar mazé tor baf maye zendilla gorí, tor baf maye zendilla gorí bade Malaysiat táker, Amerikat táker, oinno oinno decót táker, ibá táki faitto, ibá ibár fuain loi ni, ibá nizor dec eganore bani raikké de, nizor decót tin koumore nizor, arar dec eganot ói de, egan arar gujja, arar zan zagi fari buli arar zaga egan ei no diyo. Iman, ibár imane rakí diye de, ibár jozba ibáre rakí diye de. To e maincóre tora ki goriba, nafrot goriba, hodún hodún leader ókkolor sit dekí bade. Leader hodún beggún bodda bodda munafek ókkol ehóno time ot bad decór mazé asé de. Tui egan báfi sa, tor góror mazé zodi tor bafe zodi tar mazé de tor fara di zagói, tor baf hondilla goddar. Tor bafe zodi tor góror mazé zodi tor mare, tor bái boin fara di zagói, tor baf hondilla goddar ego. Iya yo, bari mara hoile bad decór mazé leader goddar de endilla goddar eri. Tora goddar ókkolor mani sói ibáre golot ba hoito sodde niki? No hoiyo mor bái, añí gona hoibo saiyo, Romzanor muka loiyóne. Toi bade ezon ezon leader zedukkún asé, edukkún, beggúnor babote statement lekí bade, detail di aiccúm, beggúnor proof loi bade, onora ki goijjo, share mari diyo, zendilla gori email, iban America gori bade email mari diba, endilla gori bade tarar hagos loi bade, mui zere zere hoiyum ere ere zai bade ki goriba, email mari diba. Taki añárar kessú bodola aibálla endilla endilla beman, munafek leader ókkolore tiya di di, hórat di di, fet uggwá aró nelani fila fen, hotá buzí no faro. Toi buzí faro, esa gorí mon hár leader ókkol toiyar ói táko, ze dukkún ARSA r against zalem ókkol. Asúm ezon ezon. Citizen táki to buli wallahi Bangladesh, Borma, Torma ikke zaitam. Citizen nai uri no fari. Mojburor sáte. Hár báiyain dua goijjo, Allah taala ze tarare citizen dok, diye tarare hidayot dok, taki nizor koumolla ham goribolla, nizor koumor pillar boni bade, kuri boni bade, teibolla nizor koumolla, nizor ma boindolla, Allah taala hár ezonore iman dok, mor torfotti mor dilotti dua, ze tara hás gori citizen faiyo tara, bafo, 8 gonta ham gori, 12 gonta ham gori, góror mazé gúm tákile no óibo mor báiyain, din na din mori zagói foribo, yalla kiyó.